As ulomvukela kuphela. As long as uxabana kuphela, you are not sanctified. Umubi, umubi, umubi properly. Umubi ushuthi ngumzalwane. Umubi brother, umubi sister, umubi mhlabeleli, umubi mfundisi, umubi mshumayeli, umubi teacher we-Sunday school, umubi. The blood of Jesus has not eradicated that sin nature from you. You are still living with the Adamic sin principle. You still have the carnal nature in you. You will not see God. Sanctification will bring holiness. Holiness is the hallmark of heaven. Amen. You can't be sanctified without sacrificing yourself on the altar of prayer. It takes personal consecration for God to do that in your spirit. Amen. You need the blood of Jesus. Umthandazo egameni likaYise lelendodana nelikaMoya weNgcwele. Sibongile Somandla ngokusiqalela inkonzo. Sibonga ingoma evule inkonzo, umthandazo lezaziso nohlelo lonke lokucula Baba osoluthethe indawo lusisondeza Baba esikhathini selizwi lakho. Busisa inceku yakho Baba isisukuma khathesi iphethe ibhuku incwadi yomthetho. Khuluma Jehova siphile Baba, ume uqinise inceku yakho. Nkosi yami ukuveze konke okufihliweyo othanda ukuthi umakoti wewundlu abekwazi. Uzale kutsha Baba, ungcweliswe mbese ngamandla. Philisa abagulayo, uxotsha amadimoni, imoya yonke ehlupha abantwana babantu isuke Baba nxa kutshunyayelwa ngegama likaJesu. Bongile Baba, sukwenzile Nkosi yami ngoJesu Kristu umsindisi inkosi ozayo masinyane kuze kube phakade. Amen. Haleluya. Haleluya. Ngibonga igama lenkosi. Sibonga ukubuthaniswa ekuseni singabaphilileyo. Tenda kuunganidzwa mangwanani tichiri vapenyu. Silanda ilizwi likaThixo. Shoko raMwari. Isikhathi selizwi lenkosi. Shoko raMwari. Asihlale phansi silalele ilizwi likaThixo. Ngatigarei pasi titeerere shoko raMwari. Sibonga ukuvuka siphilile. Tinotenda kumuka tiri vapenyu. Umusa kaMlimu Inyasha dzaMwari kithi sonke sikhona lapha. Kwatiri tose tiri panapa. Ah, siyambonga uJehova. Tinovatenda Jehova panzvimbo yeDanaway. Inkosi mayisibusise ngokusivula inhliziyo, isivule nendlebe, sizwe ilizwi likaThixo. Mwari ngavatiropafadze nomutoo wokutivhura mwoyo nenzeve kuti tinzwe shoko raMwari. Sithanda ukuthi bandla likaMlimu likwazi ukuthi isifiso sethu nxa simi lapha silikhonza ngezwi likaMlimu yileso sokuthi nize niphelele entandweni kaThixo, ekumazini uThixo nasekumkhonzeni ngomoya nangeqiniso. Vanoda kuti tizive kuti kana tigere panapa ivo vachitishumira neshoko raMwari, chishuwo chavo ndechokuti tive vanhu vakakwana, vakaperera, vakafanira kuti vamire pamberi paMwari. Tive vakakwana pakushumira Mwari, pamufambiro wedu, pamwe nepautsvene. Amen. Sifisa khona lokhu, sithandazela khona lokhu. Tinoshuwa izvozvo nokunyengeterera izvozvo. Manje inkosi mayikubusise wena olaleleyo. Zvino Mwari ngavakuropafadze iwe wakateerera. Ngabe ulapha phambi kwami kumbe ulapha phambi usibona ngensimbi, usizwa ngensimbi, kulungile, kodwa nansi isifiso ukuba ibandla likaThixo liphelele. Ngange uri pano pamberi pavo vachiparidza, kana kuti uri kutiona kuburikidza nemichini yedu, achi chishuwo ndechokuti kereke yaMwari ive yakakwana. Ayikho enye into ejongwe izinkonzo, ayikho enye into ejongwe izingoma. Le mthandazo eyenziwa lapha nobufakazi kujonge ukwenza abantwana bakaThixo baphelele ebungcweleni besimilo. Hakuna chimwe chinhu chakanangwa neshumiro kana nenziyo kana neminamato yose inoitwa panapa. Chikonzero nechinangwa ndechokuti kereke yaMwari ive yakakwana. Amen. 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 Njalo. Sizwile indaba emangalisayo ngoLwesihlanu, indaba yokungcweliswa. Takanzwa nyaya inoshamisa nomusi wechishanu iri nyaya yokucheneswa. Ukungcweliswa ngokwabazelwe kutsha. Kucheneswa ndokwevanhu vakaberekwa kutswa. Ozono zabo zithethelelwe ligazi likaJesu. Ane zvivi zvako zvavo zvakakanganirwa neropa raJesu Kristu. Wena ozelwe kutsha ungazwa into enje so kumele uthi amen. Iwe wakaberekwa kutswa kana uchinzwa mutauro wakadai unofanira kuti amen. Ngoba sikhuluma into yakho. Nokuti tiri kutaura zvako ka. Ngaphandle nxa sowakhohlwa ukusindiswa kwakho njengokutsho kombhalo. Kunze kwokunge kana wakakanganwa ruponeso rwako sezvinoreva rugwaro. Nxa uphila emoyeni. Kana uchirarama pamweya. Kukhulunywa zakusezulwini so. Kuchitaurwa nyaya dzokudenga kudai. Indaba zombuso kaThixo. Nyaya dzoushe hwaMwari. Ukuthi uyafika njani wena kumlimu. Kuti iwe unofanira kundosvika sei kuna Mwari. Isikhathi sokuphaphama lesi. Inguva yekupepuka kaiyo. Yeah, isikhathi somthandazo enhliziyweni. Inguva yekunamata nechemumoyo. Usithi wena. Uchiti iwe. Nkosi ngisize. Ishe ndibatsirei. Vula inhliziyo yami. Zarurai moyo wangu. Vula nendlebe yami. Dzivure nenzeve dzangu. Ngizwe intando yami. Ndinzwe kuda kwenyu. Haleluya. Amen. Intando kaThixo bazalwane. Kuda kwaMwari vadikani. Ibungcwele bethu. Utsvene hwedu. Umuntu angazalwa kusha. Munhu akaberekwa kutsva. Usamelelwe isinyathelo esimangalisayo sesibili. Achakamirirwa mirirwa nechinhano chinoshamisa, Oh, chinhano chechipiri. Xa uzalwa kutsha, Kana uchiberekwa izulu kutsva, lithululeka phezu kwakho, denga rinodururika pamusoro pako, icala lisuke, mhosva ibviswe, izono ozenzileyo zithethelelwe, zvivi zvawaita zvikanganirwe, irekhodi yakho phambi kaThixo ibe clean, rekodhi yako pamberi paMwari ive yakanaka, zesulwe izono zakho, Zvibviswe zvivi zvako. Igama lakho lilotshwe encwadini yokuphila. Zita rako ronyorwa pabhuku youpenyu. Amen. Wenziwe ube ngumntaka, Uitwe mwana waMwari, uzalwe endlini kaMlimu, uberekwe mumba maMwari, umntana enyanga, mwana wen'anga, umntana womuntu ojayivayo, munhu womunhu unodzana kana kutamba chaiko, umuntu ohluza utshwala, munhu akanga achibika doro, epheka isikokiyana ekhaya lakhe, achibika chikokiyana mumusha make, kodwa asi angakholwa kuJesu, akatenda kuna Jesu, aphenduke ezonweni zakhe, Atendeuke pazvivi zvake. uyathethelela uThixo angambaleli izono zakhe. Unotenda Mwari varege kumuverengera zvakaipa zvake. Igama lakhe lilotshwe encwadini yokuphila. Zita rake ronyorwa mubhuku youpenyu. Haleluya. Seyisidalwa esitsha, Wava chisikwa chitsva, sengumntwana kaThixo, wava mwana waMwari, sesiye ekhaya ezulwini, wakuenda kumusha kudenga, uphumile endleleni ebhubhayo, wabuda panzira inoparara, ungena endleleni engumcimbi, wapinda nzira eya ekuphileni, inoenda kuupenyu. Amen. Uzelwe kutsha, Wakaberekwa kutsva, uya ekuphileni, kuenda kuupenyu. Izono zithethelelwe. Zvivi zvakakanganiswa. Haleluya. Igama lakho lilotshiwe encwadini Zita yokuphila. rako rakanyorwa mubhuku youpenyu. Sonke masithi amen. Tose ngatiti amen. Glory to God. Amen. Sesingaphansi kwegazi. Zvivi zvedu zvava pasi Haleluya. peropa. Amacala ami wonke asusiwe enhliziyweni. Mhosva dzangu dzose Haleluya. dzakabviswa mumwoyo. Sesingaphansi kwegazi legazi. Dzakafishirwa neropa rekwayana. Glory to Haleluya. Praise the Lord. Hey bantu bevangeli, Vanhu vevhangeri, baba usengwayo, baba vedu vasengwari, sizombonga size sisuke siyefike tichavatenda paradise. kusvikira tabva panyika tandosvika kumusha. Ngabonga sesingene efini mhlaba bangcwele. Tichavabonga tisvike pazuva ratichapinda mugore musi uchabvutwa Lama machena. sesingena emasangweni eJerusalema elisha. Apa tichangopinda pamasuo eJerusarema idzwa. Haleluya. Sivakhangela. Tichavatarira. Haleluya. Sithi yendoda, Tichiti ei murume, wangitshela indaba engifise lapha. wakandiudza iwe nyaya yandisvitsa panapa. Amen. Amen. Glory to God. Amen. Oh, we bless you. Siyamthanda ubaba uSengwayo. Tinovada kwazvo baba vedu vaSengwayo. Noma ingasekho uyakhuluma phakathi. Kunyange vasisipo panyika vanotaura pakati pedu. Kulabantu abasuke kithi lapha. Kuna vanhu vakabva kwatiri panapa. Ngendlela yokulala enkosini. Nenzira yokuvata munaShe. Bazalwane. Vadikani. Bavalelisile. Vakationeka. Bahamba. Vakaenda. Khuluma senze. Tichitaura kudai. Basekuphileni okuphakade. Vari muupenyu husingaperi. Balapho kulo Moses khona. Vari panzvimbo panogara Mozisi kudenga. Labo Elija khona. Nana Eriya ikoko. Ngenxa yomlomo kababa uSengwayo. Nokuda kwomuromo wababa vedu vaSengwayo. Glory to God. Amen. Sifumene inhlanhla. Takaiwana manza. Yokuhlangana laleli vangeli. Yokusangana nevhangeri iyi inobvisa munhu muzvakaipa. Amen. Thank you, Jesus. Besiyatshelwa mbani kono? Taizozviudzwa nani izvozvo? Ngekhaya kwakungekho ngini. Zvakanga zvisipo pamusha wako. Uyaqala ukuyizwa wena butshwala. Chinhu chawakatanga kunzwa kana kuravira idoro. Into yaqala uyizwa ikufaka umuthi la. Chinhu chawakatanga kunzwa kuiswa mushonga panhova. Nokugqiziswa amalembu lamaqhela athile. Nokusungirwa machira nezvimwe zvakadaro. Nobuhlalu namangqongqo. Pamwe chete nemabhidzi anoiswa mumaoko evanhu. Yikho esikwaziyo lokhu. Ndozvatinoziva. Nengungu. Pamwe chete nengoma. Namahlwayi. Nezvokupfeka zvokudzva. Bazalwane, ake nibone lapho isivela. Vadikani, imbotarirai muone kwatakabva. Kodwa ngesandla sikaSengwayo. Asi nokuda kworuoko Ngelizwi likaSengwayo. Neshoko ravakaparidza. Ngelizwi elabuya ngo-1955. Neshoko rakauya mugore ra-1955. Abantu ababehlezi ethunzini lokufa. Vanhu vakanga vagere pamumvuri we Ehamba khona lesigodini sethunzi lokufa. Vachifamba vachienda kugomba rorufu. Emnyameni omnyama Murima rakati ndo. Etilongweni likaSathane. Ari mujeri mutorongo yaSatani. Umkhanyo wabakhanyisa. Ndokubva chiedza chavavhenekera. Wamubaba uSengwayo. Vakamira vaSengwayo. Wamemkambo. Vakamira Wamemahlangana nendlela. Vakamira pakasangana Wamemagcekeni emagrosa. Vakamira pamapani ekumagrosa. Wama la kuma-football grounds. Achimira nokumagrounds anotamba nhabvu. Wangena nasezindlini zabantu. Akapinda nomudzimba dzevanhu. Wathi yena. Akati iye. Phendukani. Tendeukai. Ngokuba umbuso kaThixo usondele. Nokuti ushe wokudenga wasondela. Phendukani. Tendeukai. Nikholwe ivangeli. Mutende vhangeri. Saya sathethelelwa. Tikaenda tikandokanganirwa. NgoKristu Jesu. NaKristu Jesu. Glory to God. Praise the Lord. Marvelous are his works. Sasingamakhanda aqunyiweyo. Takanga tiine misoro yakagurwa tichiratidzwa pachiratidzo. Namakhanda ewodwa le. Misoro iri yoga uko. Phakathi lapha kulomduli omude. Mukati panapa paine madziro akareba. Imizimba iyodwa ngapha. Miviri iri yoga pane rumwe rutivi. Wasekushumayela yena. Ndokubva aparidza iye. Glory to God. Amen. Egcwele umoya. Azere noMweya Mutsvene. Amen. Uthi nxa ekhuluma. Vanoti kana vachitaura. Ngashumayela. Ndakaparidza. Ngaze ngaphuma isithukuthuku. Ndikadzamara ndabuda dikita. Uthi yena. Vanoti ivo. Ngala lokhu ngishumayela. Ndikaramba ndichiparidza. Yebo. Isashumayela. Vachiri kuparidza. Uthi yena. Vanoti kwaqala ukuzamazama lapha izinto lezi ezimbili amakhanda zvinhu zviviri zvikatanga kufakanyika misoro nemitumbi yacho. Amakhanda asukuma athi shubu. Misoro ndokusimuka ikavhazuka. Nesidumbu sasukuma sithi shubu. Nemiviri yacho ikavhazuka ikasimuka. Ikhanda ladinga umzimba walo. Musoro ukatsvaka mutumbi wawo. Umzimba wadinga ikhanda. Mutumbi ukatsvaka musoro wawo. Uthi nxa ekhuluma ubaba. Vanoti kana vachitaura. Lamakhanda aqunyiweyo. Misoro yakagurwa iyi. Ayekhanya ukuthi asanda ukuqunywa. Yairatidza pachena kuti ichangogurwa. Ngoba igazi laligeleza Nokuti aichiri kuyerera ropa. Amaqhiye obomama esesemakhanda. Madhuku ana mai achiri mumisoro iyoyo. Yasukuma imizimba. Ndokubva miviri yasimuka. Yasukuma nangapha futhi Misoro amakhanda. ndokusimukawo zvakare. Ngabe uhlangana nomzimba Kana ongasiwo wawo. uchisangana nomuviri usiri wawo. Khanda belidenya. Hauzi musoro wainzwenga. Umzimba ubudenya. Mutumbi wacho uchinzwengavo. Kuhlangane lekhanda lakhona lentamo yakhona kuhlangane. Usangane nomusoro chaiwo nomutumbi wacho. Nasi simanga. Echi chishamiso. Nxa kuhlangana Kana zvichisangana kuba lapha libandla. unomira panapo oita asangana. Ohlanganayo selibandla. Anosangana oita Ohlanganayo asangana. selapha. Wasangana wava pana. Kwagcina kulibandla elikhulu. Vakapedzisira vava kereke huru kwazvo. Uthi yena Vanoti ivo nxa esichaza umuntu kana kaMlimu leso sibonakaliso. vachidudza munhu waMwari. Kwagcina ke Vakapedzisira abantu labana vanhu vaya sebelibandla elikhulu. vava sangano guru kwazvo. Abesesithi yena Akoti iye ungacabanga abanye abantu. usafunga vamwe vanhu. Laba bantu Vanhu vacho wathi yinina. ndini chaivo. Uthi yena ke Vanoti ivo bathi base besuka abantu laba ndokubva vabva vanhu vaya babuya bazomanga vakauya kwaari vakasvika vakamusweta bamkhisa izandla vakamusweta maboko bamthumela inyawo bemkhisa vakamubata makumbo bedumisa vachimusweta uThixo vachirumbidza Mwari nokuda kweivhangeri. Bazalwane Vadikani, uThixo uyasithanda. Mwari vanotida. Igama lenkosi malibonge. Zita raShe ngaritendwe. Ngiyacela Vanokumbira ngomsa kaMlimu ukuthi nenyasha dzaMwari kuti ungazithathi phansi wena. Usazvitorera pasi. uThixo ukuthanda kakhulu. Uri kudiwa naMwari zvikuru. Ukhethile okuyize kwezwe. Akasarudza vanhu pasina nenyika. Ukuthi kungabi lenyama ezibongayo mhlobo. Kuti kurege kuva nenyama inozvivonga pamberi paMwari. Ukhethe wena. Wakasarudza iwe. Ungaziwa nguzibani. Kunyangwe usina munhu Ungasebenzi endaweni edumileyo. Usingashandi panzvimbo Noma yakakwirira. ungaziwa nomakhelwane wakho engakwazi. Kunyangwe usingazikamwi. Kodwa uma igama lakho lilotshiwe encwadini yokuphila. Asi kana zita rako Kwanele, sicelo rakanyorwa zvakakukwanira izvozvo. Yikho uThixo esibizele ebungcweleni. Ndokusaka Mwari vachididanira kuutsvene. Igama lenkosi malibonge. Zita raShe ngaritendwe. Haleluya. Amen. Ubungcwele. Utsvene. Ubungcwele. Utsvene. YikuThixo. UMwari chaiko. Holiness is God's nature. Utsvene uMwari chisikirwe chaMwari. uThixo uthi Mwari vanoti masibe ngcwele. ngativei vatsvene. Amen. Amen. Ubungcwele Utsvene buzasenza sibone umlimi. huchatikonzera kuti tivonane naMwari. UMateyu 5 verse 8 Matthew chapter 5 verse 8. kuthiwa khona Hunzi neshoko. babusisiwe abamhlophe ngenhliziyo ngoba bayakubona uThixo. Hunzi vakaropafadzwa vakachena pamwoyo nokuti vachavona Mwari. Ufuna ukubona uThixo? Unoda kuvona Mwari? You must be holy. Unofanira kunge uri mutsvene. Holy than the lips can tell. Uri mutsvene zvinopfuura kutaura nomuromo. The choristers here gave us a beautiful rendition about being holy, holier than the lips can tell. Vaimbi vatipa rwiyo runoimba noutsvene hunokunda utsvene hunotaurwa nomuromo. Amen. I heard them sing. Vanzwa vachiimba. As I looked at them, Vachivatarisa kumeso. some of them had tears rolling down. Vamwe vacho vange vachiyerera misodzi pamatama avo. They were singing it from their heart. Vachizviimba zvichibva mumwoyo. Glory to Jesus. Crying out to the Lord Vachichema kuna Mwari. in song. Vachichema kuburikidza norwiyo. Sanctify me, Lord. Vachiti ndinatsei Baba. Savior, hear my cry. Ishe inzwai kuchema kwangu. Sanctify me through thy truth, Lord. Ndishambidzei kuburikidza nezvokwadi yenyu Thy Baba. word is truth. Kuti shoko renyu izvokwadi. They proceed to say, Vakapfuurira mberi vachiti. Then I will see my Lord. Vakati manje zvino Hallelujah. kana ndaitwa saizvozvo Glory to God. ndichavona Ishe wangu. When he comes for his own, Kana akuuya glory to achivinga Jesus, vanhu vake. I'll be joining victors for the rapture. Ndichasangana navakundi tichisanganiswa pakufutwa. Oh, glory to God. Amen. We will join the victors for the rapture. Tichasangana navakundi pakufutwa. But only when you are holy, my Asi sister. zvinongoitika chete izvozvo. Only when you are holy, my brother. Chete kana uri mutsvene You mukoma. will join the victors for the make it. Unoda kuzviita kundovhutwa. Haleluya, glory to God. Be ye holy. Iva mutsvene. Be ye holy. Ivai vatsvene. Be ye holy. Ivai vatsvene. For thus saith the Lord. Ndizvo zvinoreva Jehovha. Glory to the blood of Hallelujah. Bazalwane, Vadikani, uThixo ufuna singcwele. Mwari vanotida tiri vatsvene. Ngoba yena ungcwele. Nokuti ivo vatsvene. Hallelujah. Amen. Yes. Yes. Amen. Hallelujah. Glory to God. Siyambonga uJesu. Hallelujah. Clean from Calvary. Hallelujah. Glory to God. Amen. Thixo sibizayo ungcwele. Mwari vanotidana vatsvene. Nathi kumele sibe. Nesuwo tinofanira kuva vatsvene. Haleluya. Hallelujah. Amen. Xa sikhonza uThixo so Kana tichishumira Mwari kudai, kuyiwubula ezweni. zvinoita sekunge tiri vanhu vakapusa, Kodwa kuyinzuzo enkulu ukuthi asi tichawana zvakawanda kuna Mwari. Thatha konke. Tora zvose. NginoJesu. Ndina Jesu. Konke okunye Zvose izvi indiva nje. hazvina maturo Kodwa kwandiri, uthando lwakhe asi lukhulu. rudo rwake rwakamira. Izolo, zuro, namhla, nanhasi, naphakade. nokusingaperi. Thixo ungcwele osifunayo baba. Mwari vatsvene vanotida, vadikani. Ake sizwe la. Ngatimbonzwai pana Singena nje ezwini likaThixo. tichipinda mushoko raMwari. Isaiah chapter 6. Isaiah 6. Isaiah chapter 6. Isaiah chapter 6. Hallelujah. Ngomnyaka wokufa kwenkosi uZiya ngabona uJehova ehlezi esihlalweni sobukhosi ephezulu ephakeme, nenjobo yakhe yaligcwalisa ithempeli. Ngaphezu kwaso kwema amaserafi. Hallelujah. Ngaphezu kwaso kwema amaserafi, kuyilelo linamaphiko ayisithupha, ngamabili wazibekela ubuso, nangamabili wazibekela izinyawo, nangamabili wandiza. Elinye lamemeza kwelinye lithi, "Ngcwele, ngcwele, ngcwele kuJehova wamabandla, wonke umhlaba ugcwele ubukhosi bakhe." Amen. Igama lenkosi malibonga. Verse 1 to 3. Pagore rokufa kwamambo Uziya ndakavona Ishe agere pachigaro chovushe chirefu chakakwirira, mipendero yenguvo dzake ichizadza temberi. Kumusoro kwake kwakanga kumire serafini, imwe neimwe yakanga ina mapapiro matanhatu, namaviri yakafukidza chiso chayo, namaviri yakafukidza makumbo ayo, namaviri yakanga ichibhururuka nawo. 3 Imwe yakadanidzira kune imwe ichiti, "Mutsvene, mutsvene, mutsvene, iye Jehovha wehondo, nyika yose izere nokubwinya kwake." Lezisika zomnyango zazamazama ngezwi lakho omemezayo, nendlu yagcwala umusi. Nheyo dzechikumbadziro dzikazununguka nenzwi rowakanga achidana, imba ikazadzwa novutsi. Sambulo chapter 4. Revelation chapter 4. Glory to God. We thank you, Most High. We thank Chapter 4 verse 2. Chapter 4, Revelation. Nganginomoya masinyane, bheka kwakukhona isihlalo sobukhosi ezulwini. Nowahlala phezu kwaso, yeah. Nganginomoya masinyane, bheka kwakukhona isihlalo sobukhosi ezulwini, nowahlala phezu kwaso. Owayehlala khona wafana netshe. Amen. Ijasipa nesadino ngokubukwa. Glory to God. Uthi ngolwaluhanqa isihlalo sobukhosi lunjengetshe, ismaragdo ngokubukwa. Amen. Kwakukhona ngasesihlalweni sobukhosi isihlalo ezingama-24. Amen. Nasesihlalweni amalunga angama-24 ehlala embethe ingubo ezimhlophe enemqhele yegolide. Yebo Nkosi. Emakhanda awo kwaphuma esihlalweni sobukhosi unyazi namazwi nokuduma. Kwakukhona izibani ezine zivutha phambi kwesihlalo sobukhosi esingomoya abayisikhombisa bakaThixo. Ngaphambi kwesihlalo sobukhosi kwakukhona ulwandle olunjengesibuko, lufana nekristalo. Ngaphakathi kwesihlalo sobukhosi nangaphandle kwesihlalo sobukhosi zazikhona izidalwa ezizwayo ezine, zigcwele amehlo ngaphambili nangasemva. Isidalwa sakuqala safana nengonyama, isidalwa sesibili safana nethole, isidalwa sesithathu sasinobuso obufana nobomuntu, isidalwa esine sasifana nokhozi olundizayo. Izidalwa ezine zazinamaphiko ayisithupha ngazinye. Ngaphandle nangaphakathi zigcwele amehlo, azinakuphumula emini nasebusuku, zithi: "Ingcwele, ingcwele inkosi uThixo uSomandla, owayekhona, okhona, oza kuba khona." Lapho izidalwa zimthusa, zimdumisa, zimbonga yena ohlala esihlalweni sobukhosi, yena okhona njalo kuze kube phakade. Amalungu angama-24 akhothama phambi kwakhe ohlala esihlalweni sobukhosi, amdumisa yena ophilayo kuze kube phakade, ethula imiqhele yabo phambi kwesihlalo sobukhosi, ethi: "Ufanele wena, Nkosi yethu noThixo wethu, ukwamukela ubukhosi nokuthuswa namandla, ngokuba wena wadabula izinto zonke zaba khona, zadatshulwa ngentando yakho." Haleluya! Ufundile, mzalwane? Amen. Amen. Namafitshane. Namapfupi. Thina abahlala emhlabeni, Isu vanogara panyika, sivuyela ukwazi lapho uThixo ahlala khona. Tatenderwa kuziva panogara Mwari. Igama lenkosi malibonga. Zita raShe ngaritendwe. UThixo uhlala lapha. Mwari vanogara panapa pataverenga. Amen. Indawo yakhona inje, Nzvimbo yacho yakaita saizvozvo, yesabeka kanje, inotyisa saizvozvo, inezidalwa ezesabeka kanje. Ine zvisikwa zvinotyisa kudai. Inamehlo, zinamehlo ngaphambili nangasemva. Dzina maziso kumberi nokumashure. Kuthi ngaphakathi kwesihlalo sobukhosi, Kuzoti pakati pechigaro choushe, zikhona khona lapho. Dziripo ipapo. Ngaphandle kwesihlalo sobukhosi, Kunze kwechigaro choushe zvakare, zikhona izidalwa lezi kugere zvisikwa futi ezizwayo, zvinonzwa, zvipenyu, eziphilayo, zvipenyu, ezine, zvina, zigcwele amehlo ngaphandle nangaphakathi. Zvakazara meso kumberi nokumashure nomukati. Kuthiwa lapha, Hunzi panapa, Nxa izidalwa lezi zimthusa lezi. Kana zvisikwa izvi zvichimurumbidza. Ziyambonga yena ohlalayo esihlalweni sobukhosi. Zvinomuvonga iye unogara pachigaro chobushe. Okhona njalo kuze kube phakade. Aripo nokusingaperi. Ngubani lo? Ndiani wacho? Umdala wezinsuku. Ndiye mukweguru wamazuva. Umnikazi wecebo lokusindiswa kwabantu. Muridzi wezano rokuponeswa kwavanhu. Glory to God. Uyosibizayo lo. Ndiye anotidana iyeyu. Uyosifunayo. Ndiye anotida iyeyu. Funa sina siyehlala naye. Anoda kuti tinogara naye. Glory to God. Amen. Ngoma yethu Rwiyo rwedu e good news. rwegood news Ithi ngisithunywa sikaJehova. inoti ndiri mutumwa waJehovha. Ngilapha ngezwi likaThixo. Ndiri pano nokuda kweshoko raMwari. Kuthiwa khona Kunzi ngizolazisa ndavinga ukuthi kuzokuzivisa abantu kuti vanhu bangahlala noJehova. vanogona kugara naJehovha. Amen. Glory to God. Abantu bangahlala noJehova. Vanhu vangagara naJehovha. Imvumo ikhona. Itendero iripo. Igazi likaJesu lisiphile nto. Ropa raJesu rakatipa nzvimbo yacho. Sasingenayo. Takanga tisina nzvimbo. Kodwa igazi likaJesu Asi ropa lasinika raJesu rakatipa nzvimbo. Amen. Lalela mzalwane. Terera mudikani. Nawe unayo indawo. Newe unayo nzvimbo. Ungahlala noJehova Ungagara naJehovha. Hallelujah. Glory to God. Bless his holy name. Na ungahlala Newe ungagara naJehovha. endaweni lezi ezisabeka Panzvimbo idzi dzinotyisa kudai. uyavunyelwa. Unotenderwa. Ilona ilizwi lakho Nkosi. Ilona ilizwi lakho Nkosi. Ndiro shoko renyu mambo. Ilona ilizwi lakho Nkosi. Ndiro shoko renyu. Abantu bangahlala noJehova. Vanhu vangagara naMwari. Abantu bangahlala noJehova. Vanhu vangagara naJehovha. Imvumo ikhona. Tendero iripo. Usibizile uThixo. Vakatidana Mwari. Usibizela ebungcweleni. Chidanira mutsvene. Ebungcweleni besimini. Utsvene hwazvokwadi. Sibe mhlophe Tive ngenhliziyo. vakachena pamoyo. Khona siyakubona. Ndopa tichaona Mwari. Abusisiwe. Vakaropafadzwa. Abusisiwe. Vakaropafadzwa. Abamhlophe ngenhliziyo. Vakachena pamoyo. Ngokuba bayakubona Nokuti uThixo. vachavona Mwari. Ungazalwa kutsha kuphela kwenelanga. Ukaberekwa kutsva bedzi hazvina Nasi kukwana. isinyathelo sesibili. Hechi chinhano chesokuviri Sokusitshunwa kwempande yesono. chokudzipurwa kwomudzi wechivi. Xa unempande yesono Kana uine mudzi wechivi ngeke uhlale noJehova. haugoni kugara naMwari. uThixo Mwari umdali wezulu nomhlaba musiki wedenga nenyika kavumanga haana ukuthi kuvuma uAdam ahlale ensimini kuti Adhamu vagare papindu elapha insimu esemhlabeni la. kunzi Edheni iri panyika panapa. Manje angakuvumela njani ezulwini? Zvino vakagokutendera sei kupinda denga? Xa unempande yesono Kana uine mudzi wechivi angeke akuvumele ukuhlala la. havangakutenderi kugara navo. Uzangena eparadise alright Uchapinda kuparadhaisi ngenxa yozalo olutsha. nokuda kworuponeso Uzangena ezulwini uchapinda kulungile kudenga zvakanaka kodwa asi awuvunyelwa ukumbona uThixo ongelabungcwele. hautenderwi kuvona Mwari usina utsvene. Ndizwile zithandwa zami. Azvinzwa here Asikwazini lokhu. Ngatizvizive izvozvo. Khona uzazinikela. Ropa uchazvipira manje. Asikwazini lokhu. Ngatizvizive Khona uzathandaza. Ropa Khona uchanamata. uzatshiya umhlaba. Ropa uchasiya Khona nyika. uzafulathela isono. Ropa uchafuratira. Khona uzazingcwelisa. Ropa uchazvichenesa. Uzihlanze kukho konke ukungcola. Uzinatse pamatsvina ose Okomzimba nokomoya. enyama neomuviri. Ngoba ufuna ukubona uThixo. Nokuti unoda kundovona Mwari. Impande yesono Mudzi wechivi imvelo yesono. chisikirwe kana kuti mviro yechivi. Ndatenda my brother. Amen. Impande yesono Mviro yechivi ihlala emntwini. inogara mumunhu. Kasenzanga yosona leso Chivi sono. chacho ichocho hachina kuitwa naiye Kodwa asi ngokuzalwa nguAdam nokuberekwa naAdhamu. Adhamu. Leso sono Chivi chacho ichocho uzalwa laso umuntu. Unoberekwa ainacho munhu. Nxa ezalwa kuphela, Kana achiberekwa bedzi, umama ehelelwa, mai vachichekwa wathi nenhumbu, ubaba usengwayo, vakati vasemwai, bayaqamulelana, vanenge vachidimburirana. Umntwana phuma lesakhe Mwana unobuda nechivi chake enyameni, achibuda panyama, uphume lempande yesono. Unobuda aine mudzi wechivi. Yelo mpande yesono Iyoyo mudzi wacho kumele ihlanzwe, inofanira kunatswa, kumele isitshunwe. Inofanira kudzipurwa. Umsebenzi wakhona Basa racho is not a gradual process. Harisi basa rinoitwa mbichana mbichana. Hayi. Aiwa. Njengokuzalwa kutsha, Sokuberekwa kutsva kuyisehlakalo soqobo. Chiitiko chinoitika kwazo pakarepo. Lalesi sinyathelo sesibili Nechinhano chechipiri esiyikungcweliswa, chinova kucheneswa, isehlakalo soqobo. Chinofanira kuitwa kwazvo kwazvo. Sanctification Utsvene is an experience. Utsvene chinhano chaunofanira kuziva kuti ndachiwana. Amen. Kumele ungcweliswe. Unofanira kwazvo Impande kucheneswa, yesono isitshunwe. Udzipurwe mudzi wechivi. Oh, haleluya! Amen. Igazi likaJesu Ropa raJesu lasihlanza ezonweni. rakatinatsa muzvivi. Amen. Lasihlenga ebubini. Rikatidzikinurwa zvakaipa. Ngendlela yokuzalwa kutsha, Nomutomo wekuberekwa kutsva, ngokungcweliswa, nokucheneswa, liyasihlambulula. Rinenge richitinatsa. Glory to God, amen. Amen. Kule mfundiso elahlekileyo Kune dzidziso yakarasika ethi yona inoti iyo kuzadingelelani isinyathelo sesibili, kunotsvakikei chinhano chechipiri, lona igazi likaJesu linamandla. Iro ropa raJesu riine simba. Angithi ekuzalweni kutsha lihle likhiphe konke? Handiti pakuberekwa kutsva rinovharavhisa zvose? Yes. Yes. Linamandla igazi likaJesu kwenza njalo, Ropa raJesu kuzviita kodwa izvozvo. uThixo kakuhlelanga njalo. Asi Mwari havana kuzvironga saizvozvo. UThixo uthi yena kuqala, Mwari vanoti ivo kutanga, phendukani, tendeukai, niguquke, mudzoke, kuthethelelwe izono. Kukanganwirwa zvivi zvenyu. Amen. Amen. Isinyathelo sesibili Chinhano chechipiri sesizabuya, chava kuzobuya, senzeke kuwe chichiitika kwauri suthethelelwe kana izono. Iwe waregererwa zvakaipa zvako. Amen. Amen. Ezithethelelwayo lapha ekuzalweni kutsha Zvinoregererwa pakuberekwa kutsva ngezakho, your ndezvako, actual committed sins, ndezvako zvakaita iwe they umene, are forgiven at zvinoregererwa new birth. Zvichinzi uchipiwa kuberekwa kutsva, They are washed away zvinogezwa zvichibviswa at regeneration. Pakuberekwa kutsva ipapo. When you are made a new creature, Kana uchisikwa patsva, when the heart of stone is taken out of your flesh, pachibviswa mwoyo webwe mukati menyama yako, and God gives you a heart of flesh, Mwari vokupa mwoyo wenyama, He will write His statutes and His commandments on the tablets of your heart. Vachanyora mitemo nemirayiro yavo pamahwendefa omwoyo wako. When you are made a child of God, Paunenge uchiitwa mwana waMwari, when that is done, kana iroro basa when raitwa, that process kana basa of iroro regeneration is complete, rokubereka kutsva raperera, God, the Holy Spirit, Mwari Mweya Mutsvene will witness to your soul vachakupupurira iwe that the work is done. Kuti basa Hallelujah. iri raitwa. The Spirit Himself Mweya amene beareth witness with our spirit unopupurana nomweya that we wedu are the sons and daughters of kuti tava God. vana vaMwari. Glory to God. Then you begin to live a new life. Ndopauchatanga kurarama upenyu You will hutsva. walk a holy walk. Uchafamba kufamba kuti Yes, because if any man is in Christ, nokuti kana munhu ava muna he Kristu is a new creature. ava chisikwa chitsva. All things have passed away. Zvakare zvapfuura. Behold, all things have become new. Tarirai zvose zvava zvitsva. Hallelujah. There will be a newness of life. Pachava noutsva hweupenyu. There will be a new walk, Pachava nokufamba kutsva, a new talk, nokutaura kutsva, and a new frame of mind. Pozova My nepfungwa brother, itsva. you are made into a child. child of God. Ipapo manje wasikwa patsva kuva Glory to mwana waMwari. God. Oh, the joy that comes with that experience. Mufaro manje Glory to unouya neexperience iyoyo. Hallelujah. Amen. You cannot explain it, my brother. Haugoni kuzvitaura. Hallelujah. But you can feel it better than you can explain it. Iwe wega. What an experience. Ah, chinhanho chinokosha kwazvo. But there's still more. Kodwa asi pane zvimwe zvinouya. There's still more for you. Kusesenokunye okwakho. You that have been born again. Wena osuselwe kutsha. There awaits for you Kumelele owena okunye. another work of the blood of Jesus Christ. Kusasalele wena omunye umsebenzi owenziwa ligazi likaJesu. That precious work, Wona lowo msebenzi omhle kangako likhulu. that important step Umsebenzi wesinyathelo esiqakatheke kangaka. is sanctification. Sona leso sinyathelo kuthiwa yibungcwele. Oh, glory be to God. Amen. That is when the Adamic sin principle is eradicated from your soul. Kulapho ke isono semvelo esokudabuka kuka-Adamu siqutshunwa sikhitshwa enhliziyweni yakho. God fills you with holiness. Praise the Lord. Igazi beselikugcwalisa ngobungcwele. He will wash you clean. Uza kugeza ube mhlophe. And you will then begin to live a holy life. Uzaqala manje kuphila impilo engcwele. Hallelujah. Amen. God wants us holy. Mwari vanotinda tiri vatsvene. God is calling us to holiness. Mwari vari kutindanira kuutsvene. Listen, young man. Teerera mukomana. God is not calling you to preach only. Mwari havasi kukudanidzira kuti uzoparidza. God wants you holy. Asi vanokuda uri mutsvene. Listen, young lady. Inzwai God is not vakadzi. calling you to sing in the choir. Havasi kukudanira He's kuzoimba. calling everyone to holiness. Asi vari kudana mumwe nomumwe wedu He kuti ave must be mutsvene. holy. Tinofanira kuva vatsvene. For thus saith the Lord. Ndo zvinoreva Mambo. Glory to Lalela sihlobo sami. Teerera hama yangu. Ungathi ngisengikhonza Usazoti ndakunamata. ngiyakholisa ukuhlabela. Ndinofanira kuimba. Hey, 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 hey. Aiwa. Kukhona okudlula khona. Pane zvinopfuura ipapo. Khangela lesi sinyathelo lesi. Tarira chinhanho ichi. Sikwenza ube ngumhlobo kathi. Chinokuita kuti uve hama yaMwari. UThixo kaqalisanga khathesi ukukhuluma ngobungcwele. Hayi. Mwari havana kutanga nhasi kutaura pamusoro poutsvene. UEnoki waba ngcwele. Enoki wakava mutsvene. Wahamba noThixo. Akafamba naMwari. Walunga. Akava wakarura. Thixo wajabula Mwari ngobungcwele bakhe. vakafara noutsvene hwake. Glory to God. Amen. Ngesilinganiso uThixo ayesiveze ngaso ngalezo zinsuku. Nokuenzanisa kwakanga kwaratidzwa naMwari namazuva iwayo. Nechiyero Nechiyero. chokuziratidza kwaMwari kwaari. Ngesilinganiso ke uThixo azibonisa kuye uEnoki ngaso. Ukukholwa kwakhe Kutenda kwake kwamfikisa ebungcweleni besimini. kamusvitsa pautsvene hwazvokwadi. So much such that God said, no, angimtshiyi namhla ngihamba la. Zvokuti paakararama akasvika pakuti Mwari vataure vachiti auyu nhasi handimusii panapa. God used to visit him in his Nokuti prayer. Mwari vairovedza kuuya He kuzomushanyira. would visit him in his consecration. Vaimushanyira kana Hallelujah. achizvipira. Oh, wonderful. He would visit him when he was kneeling down and crying for mercy from the Lord. Vachimushanyira kana akapfugama achichemera nyasha kuna I Mwari. believe that he would offer sacrifices to God. Burnt Vanovimba offerings. kuti waipa mipiro kuna Mwari Burnt offerings. yekupisa. Sacrificing the lamb on the altar. Achipa mhuka kuna Mwari. The lambs. Yes. When he was burning them on the altar, Achipisa makwai ake pamusoro I believe his pealtari. heart would cry out to the Lord, Vanotenda kuti mwoyo wake waisimuka wochema kuna Mwari. saying, Lord, Achiti Ishe, receive my sacrifice. gamuchirai mupiro wangu. God would answer his call. Mwari Hallelujah. vaizopindura kuchema kwake. Make him holy. Vamuite ave mutsvene. Yes. Haleluya. He was made holy, Wakaitwa mutsvene, pure, akava munhu sanctified, akacheneswa, made white. akaitwa muchena Until chaiwo. God said, Akasvika pakuti Mwari vati, "Ah, ngiyamthatha nami ngihamba laye." vakati auyu nhasi handingamusiyi, Enoch, ndinomutora. the Bible says, uEnoch wahamba noThixo, brother. Rinoti Enoki wakafamba naMwari. He walked with God. Akafamba A naMwari. human being Munhu chaiye walked with God. akafamba. I'm not leaving you here. Handikusiye pano panyika. Enoch, Enoki, let's go home. hande kumusha. He took him away. Akamutora He was akaenda no more to be found. akanga akasaonekwa nokuti Because God had taken him. akanga amutora. Amen. He was not living in the stars. Akanga asingagari kudenga. Akanga asingagari panyeredzi. Yes, wayengahlali phakathi He was not kwezinkanyezi. living on the moon. Engahlali ngitsho nasenyangeni. He was not living on a foreign planet than this one. Wayengahlali kwelinye ilizwe elingasomhlaba lo. He lived on this old dirty world. Kodwa wayehlala kuwona lo mhlaba omdala futhi This ongcolileyo. present evil world. Wona lona leli lizwe elibi. But Kodwa by daily consecration, ngokuzinikela kwensuku zonke. hallelujah, Amen. by yearning and crying out ekhala and reaching out to God, esondela kuThixo. God made him holy uThixo wamenza waba ngcwele while he was walking on this earth esahamba kuwona lo umhlaba. until God took him with him. uThixo wamthabatha There's going to wahamba. be a time for that for you and me. Kuzaba leso sikhathi esakho lami Chaba nenguva yakafanana neya Enoki Lapho yako neni ikhala. pacharira hwamanda. Hallelujah. Amen. God will take us home, brother, Mwari vachatitora vaenda nesu kumusha just like he did Enoch. sezvakaita kuna Enoki. Uzathi yena, Achati wozani bantu bami, uyai vanhu vangu, wozani bantu bami, uyai vanhu vangu, wozani bantu bami. uyai vanhu vangu. Ngenani ezindlini zangaphakathi. Tibatsiridzo Nisivalele isikhashana muzvifikiremo kuze kudlule lokhu kucanuka. kusvikira kutsama uku Glory to kwafura. God. Amen. Joining victors for the rapture. Muchindosangana navakundi pakufutwa. Yes. Amen. We will join Enoch on that cloud of glory. Tichasangana naEnoki pagore We iroro. will join even Noah, Tichasangana nanoa that faithful preacher of righteousness. iye uya muparidzi. We will join him for the rapture. Tichasangana naye pakufutwa. We will join old Jacob Tichasangana naJakobo. and even the brilliant young man Joseph of old. Tichasangana naJosefa. We will join the victors for the rapture. Tichasangana navakundi pakufutwa. Amen. Amen. Girls, you will join Rebecca. Imi vasikana You will join with Naomi, Mama. muchasangana nanaomi. You will join with Esther, my sister. Muchasangana naEsther. Hallelujah. Hallelujah. You join with Abigail. Muchasangana naAbigeli. Glory to Jesus. Hallelujah. Oh, hallelujah. Amen. Oh, Mama. Vana mai Siza join Sarah. tichasangana naSarai. Emafini lapha. Kure uko. Listen, Baba. Inzwa baba. There are other men who will overcome, who overcame in their times. Kune vamwe varume vakakunda nenguva dzavo. Yes. Yes. They are now with the Lord in their suaba. Izvozvi tichitaura kudai vana Mwari They are kudai waiting for that day vakamirira when zuva we will join the victors for the rapture. pachitasangana navakundi pakufutwa. Amen. Amen. We will join them. Tichasangana navo. We will know Elijah. Tichaziva Eliya. We will know Elisha, Tichamuziva zvakare the Elisha. man with a double portion. Iye mukomana wakawana mweya We will join the wakapambiwa. victors for the Tichasangana navakundi pakufutwa. And the prophet Jeremiah too. Nemuprofita Jeremiah tichasangana naye. We'll even meet John the apostle, Tosangana naJohane mupostori. John the Revelator. Johane wakanyora zvakazvarurwa. We'll join the victors for the rapture. Tichasangana navakundi pakufutwa. And even that bold, stalwart man called Paul. Sizakuyahlangana nalendoda eyisiqhwaga enesibindi Who said, what can okuthiwa nguPawuli. who said, what can separate us from the love of God? Owakhuluma wathi kuyini okuyakusehlukanisa nothando Shall lukaThixo? tribulation, Ikuhlupheka na? persecution, Ikukhathazwa na? hunger, Indlala na? sword, Inkemba na? or anything? Noma enye into? He says, nay. Wathi hayi bo. But in all these things, Konke lokhu we are more than conquerors singabanqobi through Jesus. ngoJesu Kristu. Amen. Uyafuna ukuya kibo? Unoda kuenda kwavari? Uyafuna ukuhlangana nabo? Unoda kunosangana You navo? must be holy. Unofanira kuva mutsvene. Khangela uThixo ukuthi uhlala ngaphi. Tarira panogara Mwari. Ufuna abantu babe ngcwele. Vanoda kuti vanhu vave vatsvene. Wabufuna ubungcwele endulo. Akada utsvene. Wabufuna wabufuna phakathi kwezikhathi. Akada utsvene pakati penguva. Ade sifike lezi nsuku zokugcina. Nesuvo tasvikirwa namazuva ekuguma. Ubungcwele. Vanoda utsvene kwatiri. Siwangcweliswa. Wakacheneswa here? Uhlaleleni ungangcwelisa? Wakagarirei usina kucheneswa? Abanye sebengena behlangana nabanye abangcwele awuhambi. Kana vamwe vakupinda vachinosangana navamwe vatsvene hauzoendi. Ubuhlungu yilobo. Kurwadza kwacho nekuku. Awusuzimbona uThixo. Hauzovoni Mwari ka. Namhla ekuseni. Nhasi mangwanani. Akulalele lapha. Imboteerera panapa. Uzwe ukuthi lesi sinyathelo simangalisa. Unzwe kukosha kwechinhano ichi. Incwadi kaGenesis. Genesis. Chapter 17. 17. Glory to God. Amen. Genesis 17. Amen. Verse 10. Genesis 17 verse 10. Amen. Ngizayifunda kumzalwane sifunde kanye naye. Amen. uAbrahama verse 1. Verse 1. uAbrahama eseneminyaka engamashumi ayishiyagalolunye nashiyagalolunye. uJehova wabonakala kuAbrahama wathi kuye, NginguThixo umninimandla. Hamba phambi kwami ulunge. Verse 1. Abrahamu wakati asvika makore ana 28, Jehovha akazviratidza kuna Abrahama akati kwaari, Ndini Mwari wamasimba ose, famba pamberi pangu uve wakarurama. Ngiyakumisa isivumelwano sami phakathi kwami nawe, ngiyakukwandisa kakhulu. Ndichaita sungano yangu pakati pangu newe, ndichakuwanza kwazo. Ngiyakumisa. Oh, Abraham wawa ngobuso bakhe, uThixo wakhuluma naye ethi, Bheka isivumelwano sami sikuwe, uyakuba nguyise wezizwe eziningi. Amen. Ipapo Abrahama akawira pasi nechiso chake, Mwari akataura naye akati, Kana ndiri ini, tarira sungano yangu inewe, uchava baba vendudzi zhinji zhinji. Igama lakho alisayikubizwa ngokuthi uAbrahama, kodwa igama lakho lizakuba uAbrahama, ngokuba ngikwenzile ube uyise wezizwe eziningi. Zita rako harichazonzi Abrahama, asi zita rako richanzi Abrahama, nokuti ndakakuita baba vendudzi zhinji zhinji. Lapha mhlekazi, Apa lapha mzalwane, mudikani wangu, la wawufakwa khona. Newe waipinzwa ipapa. Amen. Sana my child, lalela mntanami. Inzwa mwanangu. Ukhona kuplani kaMlimu. Uripo pazano raMwari. Awulapha nge-accident. Hausi pano nokuda kwenjozi. Mlimu wayeplana ngawe khona. Ah, Mwari vaiita zano iri pamusoro pako. Ukhulume sithi ngikwenzile waba nguyise wezizwe eziningi. Vachitaura kuti ndakuita kuti uve baba vendudzi zhinji zhinji. Wayesitsho naye bazamkholwa uThixo ngokushunyayelwa kwezwi. Vaireva neavo vakanga vachizotenda kuna Mwari nokuparidza kwake. Bese bezalwa kusha. Agoberekwa kutsva. Babe ngabantwana Vave bakaThixo. vana vaMwari. Bemfuza uAbrahama ngokukholwa. Vachimutodza Abrahamu nokutenda. Nxa bezalwa kutsha. Kana vachiberekwa kutsva. Benziwa labo babe inzalo kaAbrahama. Vanoitwa naivo vave rudzi rwaAbrahamu nokuberekwa. Amen. Amen. Mhlangano ugcwele ngalento le. Hambolalela ama DVD akho. Musangano uzere nezvinhu izvo, dzokera kundoteerera maDVDs ako. Amen. Verse 6. Ngiyakwandisa kakhulu inzalo yakho, ngikwenze ube isizwe. Kuza kuvela kuwe amakhosi. Ndichakuberekesa vana vazhinji zhinji, ndichakuita ndudzi, namadzimambo achabva kwauri. Ngiyakuqinisa isivumelwano sami phakathi kwami nawe nenzalo yakho ngasemva kwakho ezizukulwaneni zayo, sibe isivumelwano esinganqamukiyo, ngibe nguThixo wakho nowenzalo yakho ngasemva kwakho. Ndichasimbisa sungano yangu pakati pangu newe navana vako navanokutevera. Pamarudzi avo ose, kuti iyi ive sungano isingaperi, ndichava Mwari wako nowavana vako vanokutevera. Ngiyakukunika wena nenzalo yakho ngasemva kwakho izwe ohlezi kulo manje, ohlezi kulo ungumfokazi, izwe lonke laseKhenani libe yizwe lenu kuze kube nini, ngiyakuba nguThixo wabo. Amen. Ndichakupa iwe navana vako vanokutevera nyika mauri mutorwa iwe, nyika yeKenani yose kuti ive yako nokusingaperi, ini ndichava Mwari wavo. UAbraham, oh, wathi uThixo kuAbrahama, uyakugcina isivumelwano sami wena nenzalo yakho ngasemva kwakho ezizukulwaneni zayo. Mwari akativo kuna Abrahamu, kana uri iwe, chengeta sungano yangu iwe navana vako vanokutevera pamarudzi avo ose. Se nanka amavesi esiwalandayo ke lapha kuvesi 10. Awa mavhesi atinovinga pano pavhesi 10. Lesi sisivumelwano sami phakathi kwami nawe nenzalo yakho emva kwakho eniyakusigcina. Ubale ugcine khona. Ndiyo sungano yangu yamunofanira kuchengeta pakati pangu nemi navana vako vanokutevera. Amen. Amen. Lesi siyisivumelwano sami phakathi kwami nenzalo yakho. Amen. Ndiyo sungano yangu yaunofanira kuchengeta pakati pangu newe navana vako vanokutevera. Ngokwembhalo Nokwamagwaro. Ozalwa kutsha ngokukholwa. Anoberekwa kutsva nokutenda. Ungumntaka kaAbraham. Mwana waAbraham. Amen. Amen. Ngoba sezelwe. Nokuti waberekwa. Manje wena mzalwane. Zvino iwe mudikani. Ozelwe kutsha. Wakaberekwa kutsva. Usuyinzalo kaAbraham. Wava mwana waAbraham. Ngokukholwa. Uri rudzi rwaAbraham nokutenda. Uyezwa my brother. Uri kunzwa here hama? Uyinzalo kaAbraham ngokukholwa. Uri rudzi rwaAbrahamu nokutenda. Manje umlimi ulesivumelwano. Zvino Mwari vane sungano phakathi kwaAbrahama, pakati paAbrahamu nenzalo yakhe, norudzi rwake urwu, including wena, zvichisanganira newe. Nansi isivumelwano. Heyi sungano. Ngilanda leli bala elithi vanovinga vara iri rinoti bayakusokwa bonke abesilisa bakini. Niyakusoka inyama yejwabu lenu kube uphawu lwesivumelwano phakathi kwami nani. Verse kupedzisira verse 10, vanakomana vose pakati penyu ngavadzingiswe, mudzingiswe panyama yechikanda chenyu chapamberi, kuti chive chiratidzo chesungano iri pakati pangu nemi. Kwakuyinkombamunwe Yaiva nongedza munwe yomsebenzi wobungcwele yebasa routsvene. Ngalokhu Nechiito ichi. Inkosi mayilibusise. Ishe ngavakuropafadzei. Ngalokhu Nebasa iri. Abantwana baka-Abrahama Vana vaAbrahama yibo kwakumele basokwe. Ndivo vaifanira kudzikiswa. Obani? Abazelweyo Vaberekwa mumba maAbrahama. Emzini ka-Abrahama. Mumba maAbrahama. Kumele bathini? Vanofanira kuitwa sei? Ukusokwa lokhu Vanofanira kudzikiswa. Okusho ukuthi abesilisa bonke basikwe, basoke ijwabu laphambili kwenyama yabo. Kudzikiswa uku kuri kurehwa kuti vanakomana vose vachekwe chikanda chapamberi penyama yavo. Isitho sendoda. Chimiro chomurume. Sitho, nhengo yemurume. Right. Nhengo yechirume inofanira kubviswa ganda repamberi paya paya inovhara pamberi apa. Isitho somuntu wesilisa sasifanele ukukhitshwa ijwabu laphambili elivalayo. Yikho kuthiwa yikusoka. Nokunonzi kudzingiswa ikoko. Lesi yisivumelwano Iyi isungano phakathi kuka-Abrahama pakati paAbrahama nenzalo yakhe. Norudzi rwake. Bonke abazwalayo lapha ku-Abrahama Vose vanoberekwa mumba kumele maAbrahama basokwe. Vanofanira kudzingiswa. Kumele benziwe lumsebenzi. Vanofanira kuitwa basa iri. Ele 8 days. Aine mazuva masere. Kumele usane lona lonyana. Iye iya mucheche. Noma kubuhlungu nje. Kunyangwe zvichirwadza sei? Anofanira kuchekwa odzingirwa. Mthetho kaThixo. Murayiro waMwariwo. It's a covenant. Amen. Isungano. Isivume. Isungano yaMwari iyoyo. Yebo. Amen. Amen. Umlimi uthi Mwari vanoti lokho Abraham izvi isivumelwano sami nawe isungano yangu newe nenzalo yakho emva kwakho navabereki nevaunobereka kumasela lathi sonke lapha sonke lapha chasanganisira nesu tose panapa tose abaya kukholwa kuThixo vose vachatenda kuna Mwari babe ngabantwana ngendlela yokuzalwa kutsha vana vaMwari nokuberekwa kutswa kumele basokwe vanofanira kudzingiswavo kulungile zvakanaka kwakusenziwa kwabesilisa zvaiitwa kuvarume kodwa kwakuyinkomba munwe asi yaivanongedza munwe iyo iyo yokungcweliswa yokucheneswa kana utswene nxa selikhitshwa ijwabu leli kana chikanda chiya chapamberi chabviswa elijwabu eliphambili lapho chikanda chapamberi chiya ayisangcoli lindoda le amurume uyu achasvibi ihlala iclean anogara akachena Nkosi mayilibusise chakava kuropafadzei ihlala ihlanzekile khona pha anogara akachena panzvimbo ijwabu leliyana chikanda chiya lingahlala likhonapho chikagara chiri ipapo kunokungcola nthile lapho panokusviba kwakati kuti kunopinda ipapo obaba bangofakazi bayakwazi into madzibaba ano zvapupu zvezvinhu izvozvo manje khonokho izvozvo manje kwakuyinkomba munwe yokungcweliswa yaivanongedza munwe yokucheneswa kwomwoyo kungcweliswa kunocheneswa chete inhliziyo Moyo. kusokwa kunodzingiswa Inhliziyo. moyo amen amen ngapha kuabrahama kunoku kuna abrahama kusokwa umntwana kwaidzingiswa mwana bamba khona bata ipapo kusokwa umntwana kunodzingiswa mwana kumele aqale azalwe anofanira kutanga aberekwa khona ezasokwa ndopaanotodzingiswa futi amen kumele aqale azalwe anofanira kutanga waberekwa endlini kabani mumba mani oh babezwanga abazalwane bami oh bakithi lisele okay asambeni futhi kumele baqale bazalwe anofanira kutanga vaberekwa bazalwe endlini kabani anoberekwa mumba mani ngoba kumele kusoke abantwana baka Abraham nokuti vanofanira kudzingiswa ndivo vana vake abrahama nanzelelani uAbraham wayelabafowabo cherechedzai kuti abrahamu waiva namadzikoma kodwa ake umlimi kakhuluma ngabo asi havana kutaurwa nezvavo indlu ekumele isokwe la imba inofanira kudzingiswa pa ngeka-abraham imba yaabrahama chaiyo inzalo ka-abraham vana vanoberekwa naabrahama chete kuyezwakala dzinonzwika kumele baqale first vanofanira kutanga bazalwe vanofanira kutanga vaberekwa mumba make kahle ngikhuluma isintu vanoda kutaura chivanhu kumele baqale bamithwe vanofanira kutanga mai vacho vaita nhumbu yomwana iwoyo nxa bechumayezwa kana vachiparidzwa bephenduka ezonweni vachitendeuka muzvakaipa bamithwe ilizwi likavanenge vanenge shoko ramwari rinenge rava nenhumbu yavo nxa bephenduka kana vachitendeuka bekhala esiguqweni lapha vachichema pachifugamo ilizwi likamlimi libamithi shoko ramwari rine nhumbu yavo angaphumelela azalwe kutsha kana akabudirira akamuberekwa umuntu usezelwe aponwa pakarepo sengumntwana watori mwana uyu sezelwe ko-abrahama aberekwa mumba maabrahama sekhala ngeke wakuchema here ngoba sezelwe nokuti waberekwa nxa esezelwe kana waberekwa mahlabezulu hama dzangu nani lonke lithanda uthixo imi mose munoda sokumele enziwe into yesibili anofanira kuitwa chinhu chechipiri kuyezwakala zithandwa zami zvinonzwika hama dzangu kuqalani kunotanga chii ukuzalwa kuberekwa ukuzalwa kuberekwa into eyenzeka qoboqobo chinhu chinoitika chaicho wawungekho wena wakanga usipo kaiwe chansi wawungekho Eh, Charles wakanga usipo kodwa asi umama unanga asi mai nanga wazithwala vakava nenhumbu yako uthe ezithwele vakati vazvitakura waba nethemba vakava netariro ngizithwele nokuti handine mimba ngizazala ndichazvara mwana wena nxa uphenduka iwe kana uchipe izulu. ngenyawo. Rinomira netsoka. Lithi ah ilisweni zithwele. Riti ah shoko rangu rava nemimba. We are expecting. Tiri kutarisira mwana uchaberekwa. We are expecting. Tiri kutarisira. Yeah, ilizwi likaMlimu is expecting. Shoko raMwari rakatarisira. Yikho ingilozi zima ngenyawo. Ndokusaka vatumwa vachimira njengomama kananga. Samai vananga. Aqalise ama preparation. Vakatanga kugadzirira. Kwase kufika usuku. Ndokubva pasvika zuva. Wasezalwa una. Ndokubva aberekwa mufundisi nanga. Kwathiwa mhlobo. Zvikanzi makorokoto. Nawe. Newevo. Nxa uthandaza. Kana uchinamata pane. Izulu libhekele ukuthi usindiswe. Denga rinotarisira kuti uponeswe. Nxa ungazalwa ke. Kana ukaponwa. Suzeni. Waberekwa. Usungumntwana. Wava mwana. Bakithi kuyezwakala zithandwa. Amen. Ah ah libekezele sichaze ukuze abanye bezwa mbijana mbijana abanye baphangisa ukubamba bekezela sibuyele emuva sihambe sibuyele emuva ukwenza ukuthi uzwisise lapho inkosi libusise. Tivaitire moyo murefu kuti vatidudzire zvakanaka nokuti vamwe vedu tinononoka kunzwa vachaenda mberi vachidzoka nesu kusvikira tanzwa. Esezele umntwana. Aberekwa mwana. Amhlophe. Makorokoto. Sokulo mntwana. Atori nomwana. Sokulosane. Kacheche. Uyise. Baba vake. Kwelika Abrahama. Hallelujah. According to Abraham, nemutovo wenzira Abrahama, lesivumelano sikaThixo naye, nesungano yaMwari naye, esezela umfana, aberekwa mwana, seqalisa ukulola ingqamu, watanga kurodza manje banga, ubala amalanga, ari kuverenga mazuva, 1 1 2 2 3 3 Loke lolani achirodza Ngeyani? banga rake nderekuitei? Ngeyani? Ngeyekusoka umuntu ongaphi? Ndeyekudzingisa munhu uyu waberekwa uyu. Ngiyakuzwa bazalwane. Munozvinzwa vadikani. Ngelanga lesishiyagalombili nezuva rechisere bisana umntwana. Udzai mwana. Sokusenziwa Zvava kuitwa isenzo sesibili chiito chechipiri esiyisivumelwano chinova ndiyo sungano. Uyezwa? Amen. Kwenziwa isenzo sesibili kunoitwa chiito chechipiri esiyisivumelwano chinova sungano. Leso senzo chiitiko ichocho yiso esikhomba ubungcwele, ndo chinonongedza utsvene, yiso esikhomba ukungcweliswa, ndo chinonongedza kucheneswa kwomwoyo. Ijaha yaleli Kakomana selisikwa inyama yaphambili, kari kuchekwa chikanda chapamberi, akhale ezokunye, acheme aite zvimwe akula msebenzi, hazvina basa, kodwa laye asi naiyevo sengumntwana wasekhaya. Mwana wepano pamusha. Haleluya. Amen. Sengowewo athoba wopho. Yes, usengowakhona lapha ekhaya. Varipo vanotaura shona handi kutaura. Yes. Dai vaita amen zvavo. Avawopho. Usengowakhona. Nokuti adzingiswa. Ngoba sesokiwe phela. Amen. Wavawopho. Usengowakhona. Nokuti adini? Ngoba kwenzenjani? Imi munoverenga mabhaibheri. Ndinelifunda iBhayibheli. Munorangarira Moses. Liyakhumbula uMoses. Akubva kuna Jetro. Esesuka koJetro. Akuenda kuEgypt. Esebuyele eGibhithe. Mwari akada kumuuraya. UThixo wamvukela efuna ukumbulala. Nevana vake. Ngenxa yabantwana bakhe. Naye vanga vasina kudzingiswa. Ngoba babengasokwanga laba bantwana. Vakasangana naye munzira. Basangana naye endleleni. Pakamuka basa ipapo. Kwavuka umsebenzi khonapho khona. Chini mudzimai aona duka vakasukanga lavo. Umfazi waze wananzelela ukuthi abantwana laba kabasukwanga. Nyaya ikaitwa paroad. Kwasetshenzwa lindaba endleleni lapho. Vakadzingiswa. Basokwa khona God emgwaqweni. spared his life. Kwasokusindisa impilo kaMoses. Amen. Isenzo sokuzalwa Ichiitiko chokuberekwa siqalela ukungcweliswa. Chinotangira kucheneswa. Kumele uqale uzalwe. Unofanira kutangwa waberekwa. Amen. Did you say amen? Yes. Yes, my brother. Yes. Kumele utange waphonewa first. Kumele uqale uzalwe. Uzalwe ngokutsha. Uzalwe uberekwe kutswa. Xa usuzelwe kutsha. Kana waberekwa kutswa. Usungangcweliswa. Ndopa unogona kucheneswa manje. Kuyezwakala bandla likaNkulunkulu. Zvinonzwika kereke yamwari. Zahlukene lezi zinto. Zvakaparadzana zvinhu zvinhu. Ungazihlanganisi. Usazvisanganisa. Ye umlimi ubezakwenza nxa ebefuna. Hongu Mwari vaigona kuzviita kamwe chete kana vachida. Esithi yena vachiti ivo bonke abantwana bangabafana Abrahama, vose vana vakomana Abrahama bazalwa besokiwe, vachaberekwa vakadzingiswa. Yes. Waiza kwenza umlimi Vaigona kuzviita Mwari, ngoba ngumnini mandla wonke, nokuti ndiye muridzi wesimba, unamandla okukwenza konke. Kune simba rokuzviita izvozvo. Babeyazala benjani? Vaizoberekwa vakadini? Bayazala benjani? Yes. Kodwa uThixo kakuthandanga njani? Asi Mwari havana kuzvida zvakadaro. Wefuna babaqale bahlale la. Vaida kuti vatange vaberekwa vave namazuva vari panyika. Amalanga lawa abahlalayo, mazuva iwaya vanogara, bese kusiba lesinyathelo sesibili, pagova nechinhano chechipiri chinoitwa. Asiyomkhuba, Haisi tsika iyoyo, kodwa asi yinkomba munwe inongedza munwe yokungcweliswa kwabaselula, kucheneswa kwavakaberekwa kutsva. Amen. Izwakala zithandwa zami? Zvinonzwika hama dzangu? Ukuzalwa kutsha Kuberekwa kutsva kumi kodwa, kwakamira koga, ukungcweliswa nokucheneswa kumi kodwa. kwakamira zvakare koga. Qhubekela phansi. Ngatipfuurire mberi. Ivesi elilandelayo, Vhesi rinotevera, kuvesi 12. Vhesi 12. Igama lenkosi malibongwe. Kuthiwa lapha uyakusokwa lowo wakini onezinsuku eziyisishiyagalombili, bonke abesilisa ezizukulwaneni zenu, lowo ozaliweyo endlini. Uzwile? Mwanakomana una mazuva 7 pakati penyu ngaadzingiswe, mukomana mumwe nomumwe pamarudzi enyu, kana akazvarwa mumba kana akatengwa nema. Mira ipapana. Lowo ozaliweyo endlini. Kana akazvarwa mumba. Wena ungazalwa kutsha, Iwe ukaberekwa kutsva, umuntu angathethelelwa izono, munhu akaregererwa zvivi, uzelwe endlini. Waberekwa mumba. Kambe liyabuza lokhu? Yes. Bantu bevangeli, libusisiwe ngokwazi lesi. Ozelwe endlini, Waberekwa mumba, uselindelwe yikusokwa. Wamirirwa nokudzingiswa. Lalela futhi, nalo othengiweyo ngemali kubafokazi bonke, engasiyo inzalo yakho. Kana akatengwa nemari kuvatorwa vapi navapi vasati vari vana vako. Uthi omunye angabuza ethi, ah, kanti manje lo phela owezizwe, kanti sengena njani? Mumwe angabvunza kuti zvino vamarudzi vopinda nei ipapa? Kazalwanga phela lo. Haana kuberekwa kauyu. Lalela sihlobo. Teerera hama. Kwakuyinkomba munwe khona lo. Yaiva nongedza munwe. Ukuthi labezizwe futhi, haleluya, Navarudzivo. Labezizwe Navarudzivo. abazathengwa ngegazi likaJesu. Vachatengwa Haleluya. Jesu. Kuphele ubuzwe. Kupere kuva munhu Kuphele kuba ububhabhari. Uperekwe noubhabhari. Na uba ubuGriki, mangitsho njalo ngeBhayibheli. Kana kuti woperwa nokuva muGiriki. Yesu abazalwane. Amen. Kuphela ukuba ngumbhabhari. Unopererwa nechihedheni. Kuphela ukuba ngumuGriki. Unopererwa nokuva muGiriki. Ubusuthengwa ligazi lika. Uchitengwa manje neropa raKristu. Usuthengiwe manje. Kana watengwa manje, Awusokumele usokwe futhi. Unofanira kudzingiswa. Muntu wezizwe. Munhu wamarudzi. Muntu wezizwe. Munhu wamarudzi. Kumele ungcweliswe. Unofanira kucheneswa. Uthengiwe wena. Wakatengwa iwe. Uthengiwe wena. Wakatengwa ma. Uthengiwe wena. Wakatengwa iwe. Uthengiwe ngegazi likaJesu. Wakatengwa neropa raJesu. Nawusunguwepho. Kana wava wopwo. Wathoba wopho nokutengwa. Usungwakhona ngobuthengiwe. You are now of the Commonwealth of Israel. Usungwalesi sivumelwano manje saba-Israyeli. Uzwile sihlobo sami? Wazvinzwa here hama yangu? Lobethengiwe. Kunyangwe yakatengwa, Ayizasokwa. Naiye unofanira kudzingiswa. Amen. Amen. Umnyango wakho ongena ngawo, Isuwo brother. rako raunopinda naro. Nawe ule mfumo Nawe wokungcweliswa. unotenderwa Glory to kucheneswa. God. Amen. Amen. Inkosi mayilibusise. Shangava kuropafadze. Abraham wayigcina lento. Abrahama akachengeta sungano iyi. Ake lizwe lapha. Imbonzwai panapa. Verse 22. Verse 22. Waqeda ukukhuluma naye. UThixo wamshiya uAbrahama wenyuka. Amen. Akapedza kutaura naye Mwari akakwira achibva kuna Abrahama. UThixo waqeda ukukhuluma noAbraham. Mwari vachipedza kutaura naAbrahama. Uyabona ukuthi asiyo apostolic faith ethi bantu bangcweliswe. Unoona kuti hazvisi zveapostolic faith zvokuti vanhu vacheneswe. Inkulumo kaThixo. Asi mutauro waMwari. Uthe Mlimo seqeda ukukhuluma noAbrahama. Vakati Mwari vapedza kutaura naAbrahama. Lithi izwi likaMlimo. Hunzi neshoko raMwari. Wamshiya uAbrahama wenyuka. Mwari vakasimuka vakaenda. Sebuyele endaweni esiyifundileyo leyana. Vachidzokera panzvimbo iya yatamboverenga. UAbrahama wathabatha uIshmayeli indodana yakhe nabo bonke abazalwayo endlini nabo bonke abathengwayo ngemali. Ngizwile. Abesilisa bonke emadodeni endlu kaAbraham wasoka inyama yejwabu labo ngalolo suku njengokutsho kukaThixo kuye. Amen. Amen. Verse 22. Verse 22, 23 that is. Verse 22. Akapedza kutaura naye Mwari akakwira achibva kuna Abrahama. Hey. Ipapo Abrahama wakatora Ishmaeri mwanakomana wake navose vakazvarwa mumba make navose vakatengwa nemari yake munhurume mumwe nomumwe kuvana vakanga vari paimba yaAbrahama akavadzingisa zvikanda zvapamberi nomusi iwoyo sezvaakavudzwa naMwari. Cherechedza chinhu ichi. Khangela lokhu. Vose varume vari mumba maAbrahama. Wonke la madoda asemzini kaAbrahama. Musi iwoyo. Mhlanokho. Handiti ndozvataura Bhaibheri. Yes. Hanzi musi iwoyo. Yes. Oh. Kwangena umsebenzi. Kwasetshenzwa ngalolu suku. Ndoda buya lapha. Murume uya pano. Lani madoda. Umlimi uthenga isoke lapha lo. Tererai varume, Mwari vati ndikudzingisei mose panapa. Ungqamu yakhe. Achirodza panga rake. Umlimi uthenga isoke. Mwari vati ndikudzingisei mose panapa. Buya lapha. Uya pano iwe. Chipi brukwe ndoda. Bisa brukwe murume utsa. Achichema achigura saizvozvo. Mafaka lapha yasu right mana pano. Mira apo wapedza. Next. Next. Wambamba futi. Akabata umwe. Akamucheka zvakare achichema. Mana lapha. Iwe mira apo. No, woza lapha. Uya pano iwe. Uya lapha we. Uya pano iwe. Yese wayijemedzama musi iwoyo. Baba, umsebenzi onzima ngalelo la. Wakafika zwa Abraham. Akazara ropa Izwi likaMlimu madoda. Achiita shoko raMwari vanhu. Isivumelwano sikaThixo lesi. Sungano yaMwari iyi. Umlimi esithi Mwari vachiti abasokwe bonke Abraham. vadzingiswe vose Abraham. Nthu nthu. Wathatha ilizwi. Akati pu akatora panga Bonke achivacheka Abambele indoda chuka. Abate uyu murume. Angithi usendlini yakhe. Nokuti ari pamba pake. Kuthiwa labathengiweyo. Kunzi navakatengwa vacho. Wabasoka. Vakavadzingisa. Madoda kutheni kanti? Zvadini ko? Ndikutheni lisoke. Mwari vati ndikudzingisei. Uya hayi Uyai pano. Mdala wenu mdala. Waita sei mukuru? Ya kuJehova ufuna simusoke. Pano Jehovha vanoda kuti tikudzingise. Achicheka saizvozvo vachicheka. Mana lapha. Mirapo. Amadoda ahamba nzima. Varume vakafamba Sebengabantwana lapha. asi vava vana avava vana ava. Sebengabobho varume ava. Vakona lava vanhu. Vachikhoniwa kutsika. Vesesule kuhamba kanjalo. Vakugara mbijana mbijana. Sebehlala nzima Asi kanjalo. vavavobho. Kodwa sebengabakona phela. Vasokiwe. Vadzingiswa. Vatorwa vadzingiswa. Abantu basemzini bangaphandle Vathengwa abezizwe nemari vadzingiswa. abathengwe ngemali nabo sebesokiwe. Ishmaeri yadzingiswa. U-Ishmayeli naye sesokiwe. Notice. Bamba lokhu. Liqaphele la. Linanzelele lapha. Ayiphiwa ngomunye ingqamu leyana. Bangairi handina kupiwa umwe. Masvibatha izvozvo. Ndikubambile khonokho. Aidzingisani yani? Owayesoka abantu ngubani? Abrahamu yedwa. One. Endlini yakhe la. Pamba pake hapana. Wayesoka nguye. Ndiye waidzingisa vanhu vacho. Indoda. Khona phana kanye nte. Acheke ipo paya. Yeah. Buya lapha ndoda buya lapha. Uya pano murume. Hayiqala wena. Haitanga iwe Athi akhangela so. Ati achitarisa kudai. Enza umuntu uyabongelela. Enzo munhu achiridza mberi. Akubalekeki. Hapatisiki. Umthetho kaMlimu. Nokuti murayiro waMwari. Amen. Kodwa osokayo one. Asi unovacheka vose achivadzingisa. Mumwe chete Wenza umsebenzi munye. Anoita basa racho munhu mumwe chete. Amen. Ake siqede khona lapho uzwe futhi. Ngatipedzei ipapo unzwe zvakare. Verse 24. 24. UAbraham wayeneminyaka engamashumi achiyagalolunye nachiyagalo msukwana esokwa enyameni yejwabu. Abrahama wakanga aina makore ana 28 musi wokudzingiswa kwake. UIshmael indodana yakhe wayeneminyaka eyi-13 msukwana esokwa enyameni yejwabu. Ishmaeri mwanakomana wake wakanga aina makore ane 13 musi wokudzingiswa kwake. Ngalolo suku wasokwa uAbrahama noIshmael indodana yakhe. Nomusi uyo Abrahamu wakadzingiswa pamwe chete naIshmaeri mwanakomana wake. Abesilisa bonke bendlu yakhe abazalwayo endlini nabathengiweyo ngemali kowezizwe basokwa kanye naye. Navarume vose veimba yake vakanga vazvarirwa mumba make navakanga vatengwa nemari kuvatorwa vakadzingiswa pamwe chete naye. Uyakuzwa lokho? Wonke amadoda ahamba busuku mhla lokho. Vose varume vakafamba nouremu nezuva iro. Kodwa asi kodwa asi laye futhi uAbraham naiye Abrahamu wasika naye akazvichekawo futi ele 99 years aine 99 years. uIshmael ele 13 years Ishmaeri aine makore 13 wamsoka akamucheka. Kuchoni kono? Zvinoreva izvi. Kutsho ukuthi Zvinoreva kuti it's a definite thing chinhu chinofanira kuitwa ene date chine zuva rokuitwa futi. Ukungcweliswa kucheneswa kumele kube exact lakho kube ngoba isehlakalo esizimele sodwa. Kunofanira kuitika chaizvo chaizvo nokuti chiitiko chinoitika nezuva racho choga. Chakazvimirira choga. Chakazvimirira choga, yes. Nangu Ishmael Hoyu Ishmael wasukele 13 years wakadzingiswa aine 13 years. Age of accountability. Aseneminyaka yokuthi wayesengaqala ukwenza ukona. Abraham ele 99 years. Abraham aine 99 years. Umuntu omdala la kumele angcoliswe. Naiye munhu mukuru anofanira kucheneswa nai. Labantu abathengwayo. Navanhu vakatengwa nemari. Abamelele wena wezizwe. Vakamirira iwe wamarudzi. Vakadzingiswavo. Isinyathelo sibili. Chinhano chaicho. Isehlakalo sibili. Chiitiko chinofanira kuitwa. Esihlukene lozalo olutsha. Chakaparadzana nokuberekwa kutsva. Amen. Amen. Glory to God. Ukungcweliswa kucheneswa kuyadingeka. Kunotsvakika. Ukuhlele njalo uThixo. Vakazvironga saizvozvo Mwari. OPetro naboJohane. Vana Petro nana Johane. Abafundi benkosi yethu Jesu. Vadzidzi vaShe wedu Jesu. Nabo Mateu. Nana Mateu. OBartimeo. Vana Bartimeo. Bartholomew. Na vana Bartimeo. Uyabona ke. Yes. Bonke labo. Vose ivavo. Balandela uJesu ngokuphinda ukuza. Vakamutevera Ishe Jesu nokuberekwa kutsva. Bathi bebizwa. Vakati vachidanwa. Ekusabeleni kwabo. Pakudavira kwavo. Baphinda ukuzalwa. Vakaberekwa patsva. Igama lenkosi malibongwe. Zita raShe ngaritende. Kwasekusiba nosuku Pakava nezuva lapho uJesu apo Jesu abenzela lumsebenzi akavaitira basa iri. Glory to God. Amen. Bona kabangcwelisanga betshiyene njengathi. Ivo havana kucheneswa namazuva akasiyana siyana sesu. Siyambonga umoya kaMlimu. Hey. Yes. Uyingcweliswe ngolesibili, omunye ungcweliswe ngolesihlanu, omunye ngesonto. Bona abafundi lapha uJesu wathandaza wathi Baba, Yes. bahlambulule ngeqiniso. Izwi lakho liyiqiniso. Imi makacheneswa mumwe nezuva rake mumwe nenguva yake, asi vadzidzi vaShe vakacheneswa zuva rimwe chete pakanamata Mambo Jesu achiti. Vaitei vatsvene muzvokwadi, nokuti shoko renyu izvokwadi. Hey madoda, John 17 verse 17. Johane 17 verse 17. Bahlambulule ngeqiniso. Izwi lakho liyiqiniso. Muvaite vatsvene muzvokwadi, shoko renyu izvokwadi. Bahlambulule ngeqiniso. Muvaite vatsvene muzvokwadi, Izwi lakho liyiqiniso. renyu izvokwadi. Hallelujah. Amen. Njengalokhu wangithumela ezweni, nami ngibathumela bona ezweni. Sezvamakandituma panyika imi, saizvozvo neni ndakavatuma panyika. Ngiyazihlambulula ngenxa yabo ukuba bahlanjululwe ngeqiniso. Ndinozviita mutsvene nokuda kwavo kuti naivo vaitwe vatsvene muzvokwadi. Mhlobo othandekayo, Hama inodiwa, ake sibone lesi simanga sasezulwini. tingotarirai chishamiso chokudenga ichi. Glory to God. Amen. Ake libone lokhu. Tarirai muone izvi. Nampa abafundi Ava babuthene vadzidzi vakaungana bona bengakwazi ivo vasingazivi ukuthi mhlanokho kuti nezuva iro izulu lizakwenza into emangalisayo. Denga richaita chinhu chinoshamisa kwavari. Bazasokwa inhliziyo. Vachadzingiswa mwoyo yavo. Haleluya. Amen. Uthi uJesu, Vanoti Jesu, Baba, Baba, bahlambulule ngeqiniso. Aitei vatsvene muzvokwadi. Izwi lakho liyiqiniso. Shoko renyu izvokwadi. Wasesithi uJesu, Ndokubva ati, ngiyazihlambulula mina. Ndinozviita mutsvene nokuda. Ngiyazihlambulula ngenxa yabo. Verse 18. Sezvamakandituma panyika. 19. Ndinozviita mutsvene nokuda kwavo. Ukuba bahlanjululwe ngeqiniso. Kuti naivo vaitwe vatsvene muzvokwadi. Uyezwa sihlobo esithandekayo. UJesu sowazihlambulula. Jesu akazvinatsa. Ukuze wena uhlanjululwe. Achiitira kuti iwe uitwe mutsvene. Sowakwenza. Wakazviita iye. Kwenzeka isimanga. Kwakaitika chishamiso. Igama lenkosi malibongwe. Amen. Abafundi laba. Vadzidzi ava. Haleluya. Amen. Umthandazo wenkosi waphendulwa. Munamato washe ukapindurwa. Khumbula phela. Rangarira. uJesu uthi yena ethandaza. Jesu uthi iye achinamata. Baba. Baba. Yesu uyangizwa ngezikhathi zonke. Haleluya. Uchindinzwa nenguva dzose. Nalapha wezwiwa uJesu nguThixo. Wakafika Mambo Jesu. Wabangcwelisa bonke. Vakacheneswa vose pakare. What a miracle. Pakaitika chishamiso mani. Baba bangcweliswa ngenkonzo. Vakacheneswa neshumiro imwe chete. Ukhona lapho ungangcweliswanga? Uripo iwe usati wacheneswa. Ngani ngangcweliswanga? Imi musati macheneswa. Ngangcweliswa ngayona inkonzo yona. Kucheneswa neshumiro iyo ino. uJesu sezingcwelisile. Jesu akavatozvina. Ukuba wena ungcweliswe. Newewe ugonatswa avo. Amen. Amen. Simanga sasezulwini. Chishamiso chokudenga. Amen. Amen. Ngiyazihlambulula. Ndinozviita mutsvene. Ngenxa yabo. Nokuda kwavo. Ukuba bahlanjululwe ngeqiniso. Kuti vaitwe vatsvene muchokwadi. Inkosi zihlambulula ngenxa yakho. Ishe vanozvichenesa nokuda kwavo. Ukuba uhlanjululwe ngeqiniso. Kuti newewe uitwe mutsvene muchokwadi. Verse 21. 21 verse. Ukuba, oh, verse 20. Angikhulekeli bona bodwa. Hallelujah. Ngikhulekela nabo abakholwa yimi ngezwi labo. Glory to God. Handinyengetereri ava bedzi, Oh, wonderful. asi naivo vanotendavo kwandiri neshoko ravo. Uyakuzwa lokho? Amen. Kakhulekelanga abafundi bodwa. Haana kunyengeterera vadzidzi Nathi sakhulekelwa Isuwo yinkosi. takanyengeterwa naShe. Ukuba bonke babe munye. Kuti Njengawe Baba ukimi, nami ngikuwe, babe munye nabo kithina ukuba izwe likholwe ukuba ungithumile. Kuti vose vave kuti vose vave vamwe semi Baba muri mandiri nemi mamuri, kuti naivo vave matiri, kuti nyika itende kuti makandituma. Haleluya. Amen. Ukuba izwe likholwe kuti nyika itende ukuba ungithumile Baba. Kuti makandituma Baba. Bangcwelise laba bantu. Vanatsei vanhu ava. Xa usubengcwelisiwe, Kana muchinge mavatsvenesa, akuzwa isithelo sobungcwele ngakumuye manje chibereko choutsvene, ukuze babe mu. Vave mumwe. Haleluya. Ubungcwele, Utsvene, ukungcweliswa kucheneswa kwenza abantu babe mu. kunosakisa kuti vanhu vave mumwe, AmaKristu abe ba. Makristu ave munhu mumwe. Haleluya. Amen. Uyabona sihlobo sami? Unoona hama yangu, Nxa uphambana namanye amaKristu, kana uchipesana namamwe awungcweliswanga niks. Hauna kucheneswa Ayikho napadu. incazelo ngaphandle kwakho. Haiko imwe dudziro kunze kwaizvozvo. Ungangcweliswa, Ukacheneswa, awusali nekhanda elishisayo. Hauvi nomusoro unopisa, Kodwa uzaba munye labantu. Asi uchava mumwe navamwe. You will fit into the building. Uchapinda mukati mechivako. Ukungcweliswa Kucheneswa kwenza ubunye kunoita humwe phakathi kwabazali. Pakati pavadikani. Igama lenkosi malibongwe. Zita raShe ngaritende. Uthi uJesu Anoti Jesu ukuba bonke babe munye kuti vose vave mumwe, njengawe Baba ukimi, semi Baba muri mandiri, nami ngikuwe, neni ndiri mamuri, babe munye nabo kithina, vave mumwe naivo matiri, ukuba izwe likholwe ukuba kuti ungithumile. Nyika itende kuti makandituma. Ngibanikile ubukhosi owanginika bona, Ndakavapa ukubwinya kwamakandipa, ukuba babe munye njengathi simunye. Verse kuti 22. Verse 22, neni ndakavapa kubwinya kwamakandipa kuti vave vamwe sesu tiri vamwe. Mina ngikubona, wena ukimina, Yebo. Baze babe munye kuphelele, Hallelujah. izwe lazi ukuba ungithumile wena nokuba ubathandile njengalokhu ungithandile. Ini mavari nemi mandiri, Hallelujah. vakwaniswe kuva vamwe, kuti nyika izive kuti makandituma uye kuti makavada sezvamakandida ini. Uyabona umuntu ongasiyomunye labanye, Unoona munhu asina humwe nevamwe, kala bungcwele nix. Hana utsvene. Lalela, khangela lapha lonke. Tarirai kuno mese. Ungabona ukuxabana kuphela, Ukaziona uchirwa chete, awungcweliswanga. Hauna kucheneswa napatuduku. Lalela. Teerera. Ayisuye lowani oxabane lawo mubi nguwe. Handiye uya wawarwa naye wakaipa, asi wakaipa ndiwe. Wena lubani ungcwele, Dai iwe uri mutsvene, isenzo sakhe besingeke siwukhathaze. Chiito chake chakanga chisingagoni kukunetsa iwe. Asibuyele nejwabwini leliya. Ngatidzokerei pachikanda chiya. Ingcekeza Tsvina iye ibingeke inamathele, yakanga isingagoni kunamatira, ngoba ijwabu selasuka. Kuti chikanda chakabviswa. Ungabona ukucaphuka, Ukaona uchitsamwa, uzwe ukuthi yikuthi ungenze so. Udzamari wataura chikonzero chokuti nokuti wakadiita. Awungcweliswanga. Hauna kucheneswa. Ungachaza 10 years, Kunyangwe ukatidudzira 10 years, chaza indaba yakho ukuthi indaba wenze so, uchiidza kururamisa nyaya yako kuti ndokusaka wakaita, is you are not sanctified. Asi chokupedzisira chacho ndechekuti hauna kucheneswa. Umuntu ongcwelisiweyo Munhu wakatsveneswa akamvukela, hagoni kumukira. Kavukeli abafundisi, Hamukiri vafundisi, kavukeli bazalwane. Hamukiri vadikani. Wena ovukelayo, Iwe unomukira, awungcweliswanga. Hauna kucheneswa. Kwenziwa ukuthi awungcweliswanga, Konzerwa nokusacheneswa. Unempande yesono ephila kuwe. Mudzi wechivi unorarama mauri. Usasalelwe ngumsebenzi wesibili. Wakasarirwa nebasa rechipiri. Khuluma ubungcwele bomlomo. Unotaura utsvene hwepamuromo. Khuluma ubungcwele bomlomo. Unotaura utsvene hwepamuromo. Khuluma ukungcweliswa okuswe ngabazalwane. Unotaura kucheneswa kwawakanzwa kuchipupurwa Kodwa navadikani, wena kuwe akuthathanga asi kwauri hazvina kutora nzvimbo. Usadingeka ukuthi ungene egazini likaJesu. Unotsvakika kupinda muropa raJesu, Lisusa impande yesono. Kubviswe mudzi wechivi uyu. Kusika ijwabu laphambili, Kuchekwe chikanda chapamberi, ube mhlophe ngenhliziyo. Uve wakachena pamwoyo. Ubungcwele Utsvene benza abantu babe banye. hunokonzera kuti vanhu vave Lalelani bazalwane, nonke ngilitshele lokhu. Teererai tiudzwe izvi. Ungabona umuntu odabukayo kithi la, Ukaona munhu anobva pakati pedu pana, esenziwe erwanga yedwa, achipenga woga kudai, mazi khonapho muzivire ipapo ukuthi lo muntu kuti uyu munhu kangcweliswanga. Haana I don't care if you kucheneswa. are a minister of the gospel. Hazvina I mhosva don't kuti care if you are a preacher or a chorister or a deacon, kumbe ungumama wolesine, kumbe ungomutsha, uyi-committee member, kumbe uyini, kumbe ungumdeacon. I don't care whatever post or position you have, as long as unomvukela kuphela, as long as uxabana kuphela, you are not sanctified. You are still living with the Adamic sin principle. You still have the carnal nature in you. Haungweliswanga mana mcha. You are not sanctified. Hauna kucheneswa. Uchakan'ora iwe. Une mudzi wechivi, mudzi unovava. You have a bitter herb. Uyababa wena. Uyababa wena. Wonakalisa abaningi because you are rotten. Amen. Let the truth. Let me tell you again. Look at me. You are not sanctified. The blood of Jesus has not eradicated that sin nature from you. You are still living with it, breathing with it, swimming in those trespasses of yours. You still need the second work of grace that will make you one with the brethren. That will make you one with the Lord Jesus Christ. That will make you one with the Father. Amen. Sanctification will bring holiness. Holiness is the hallmark of heaven. Amen. Amen. Kana usina kucheneswa, Yebo. Une mudzi unovava, ndosaka uchinetsa vadikani, uchivadaidzira pamakona, uchitaura navo apa, uchitaura navo, uchiita zeve zeve, uchiita zvekunyeya musangano, uchichera iwe, kureva iwe, nitsho wena. You are a devil, ungumntakasathane wena, unempande yakhe, ulobusathane phakathi kwakho, yikho lomvukela, uvukela abafundisi, uvukela abaholi, uvukela abazalwane, uvukela abantu, uvukela imfundiso, uvukela istandard sevangeli, because you have got that corrupt sinful nature. Siza Jesu. Until you come to the blood of Jesus, kneel down on your or get down on your knees and surrender everything. You can't be sanctified without sacrificing yourself on the altar of prayer. It takes personal consecration for God to do that in your soul. Nonomvukela umubi, kana uchituka vafundisi wakaipa, kana uchimukira mutungamiriri wakaipa, wakashata, wakatodza baba wako Diabolosi, une mudzi wasatane iwe, anogara mukati mako, achishanda mukati mako, ashandisa muromo yako kutsemura sangano, kubvarura muviri waKristu, ngoba kangweliswanga. Umubi, umubi, umubi properly, umubi usithi ngumzalwane, umubi brother, umubi sister, umubi mhlabeleli, umubi mfundisi, umubi mchumayeli, umubi teacher we-Sunday school, umubi xa unomvukela, umubi, unesono semvelo. You are evil, you are corrupt, you will not see God. No. Yeah. Siza Jesu. Yes, speak, Lord. Nxa usizwa kulo mthonselanyana Master, we want to get. Wokutshinga kuwe, womvukela, kuphambana labazalwane, so ngiyakutshela, buye esiphambanweni. You need the blood of Jesus. Amen. Thank Buya. you, Lord. Buya, uJesu uzakwamukela, ukuthethelele. Amen. Hayi kukubalela izono zakho, ubuye uzovuma kuJesu. Unyeya abazalwane, uxabana nabafundisi, uxabana nabaholi, udabula ibandla likamlimi phakathi, uorganize abantu, sosune group yabantu. Lalela kutshele, brother, it's because you are a bitter herb. That bitterness is spoiling. Truly. Yes. Amen. Thank you, Jesus. That blood has power. Amen. Thank you, Jesus. Amen. You need the blood of Jesus. Yes. You need to be born again. Amen. Sanctified. Amen. That sin principle eradicated from you. Yes, Lord. Buya kuJesu. Amen. Kuya kuna Jesu. There are no two ways about it. Thank Hakuna imwe nzira. Angekubhode ngala, ngokubhode ngapha. Haungateereri ntendereri ukone. Uyabona uThixo, buya lapha. Kana uchida kunoona Mwari, uya panapa. Xa ufuna izulu, buya lapha. Kana uchida denga, uya pano. Xa ufuna ukulungisa lo mlimi, buya lapha. Kana uchida kugadzira noMwari, uya pachipfugamo. Xa ufuna ukuya ezulwini lolo lihlabelayo, buya Kana lapha. uchida kuenda kudenga, iwe muimbi, uya pachipfugamo. Xa ufuna ukuyabona izulu olikhulumayo, buya lapha. Kana uchida kunoona denga raunotaura, uya pano. Xa ufuna ukuyabona izulu olishumayelayo, uzovuma. Kana ndichida kunoona denga ratinoparidza, ndinofanira. UThixo ungcwele. Mwari vatsvene. Abamkhonzayo kumele babe ngcwele. Vanomunamata vanofanira kunge vari vatsvene. Bathi kumele basobe inhliziyo zabo. Vanofanira kudzikiswa mwoyo. Kumele liphume ijwabu. Chitanga chikana chapamiri chino. Kumele umuntu abe ngcwele ngenhliziyo. Munhu unofanira kuva mutsvene zvivanza. Abe mhlangano yesitha. Misangano yavanoita kuve. Abanyeyayo ke. Vanoreva vamwe. Abadabula ibandla phakathi ke. Vanotsamura kereke yaMwari napakati. Uqalisa umsindo ebandleni, ubani? Uchitanga musindo pasangano, uri ani? Ubani wena? Ndiwe aniwe? Usuzolungisa izinto evangeli. Vakuuya kuzogadzira zvino pavhangeri. Phenduka. Tendeuka. Waza lapha esiguqweni. Uya pano pachifuka. Uzovuma izono zakho ukuthi Uzoreurura zvivi zvako una. masuphula impande yesono. Tsipure mudzi wechivi. Umuthi unovava. Impande vavayo. Ukukanganisa abashinji. Epambanisa vanengi. Swedusa abantwana bevangeli. Vakupararasa vana vevhangeri. Swedusa omama bevangeli. Vatsausa vana vaiva. Waduse nabatshumayeli bevangeli. Vachisautsa navaparidzi. Waduse nabafundisi bevangeli. Vafundisi vevhangeri. Ngempande yakho yesono wena. Mudzi wako wechiviwo. Basopo, basopo. Chenjera paso. Qaphela wena. Chenjera. Woza kuJesu. Uya kuna Jesu pana. Thixo, namba abantu bakho abazileyo baba. Hlangana nabekuseni, Nkosi. Siphula impande yesono baba. Gcwelisa inhliziyo, Jehova. Sithanda lokhu baba, ukuba sibe mhlophe ngenhliziyo ukuze simbone uThixo. Sicela umusa wakho nothando lwakho baba. Makwenziwe lokhu konke negazi likaJesu. Hlanza inhliziyo, soka inhliziyo ngegama likaJesu elimi njalo kuze kube phakade. Amen.